imamo nove donatore koji su onak jako smiješni očito. Oš vidit. Tu ovaj Marko Dekor kaže, buraz nije puno, ali je od oka. Kako od oka, buraz, od srca, valj, pička ti materija, kaj ti mene ne voliš? Dok, na primjer, doktor Eksperiment se isprsio u 3 pičke materine, donirao je 1 eur i napisao nam je da od meda je šupak kao žlica. Jel to iz Matrixa? To je iz Matrixa, ali tako kad bendaš spun sa svojim šupkom ili tak nešto. Onda imamo drsko motherfuckera koji je donirao 15 eura, i napisao mi je da si staroj kupim maramice, buraz. Kaj? Jel ti još reći da je moja stara šmrkava, buraz? Ček, stani, ti hoćeš reći da moja stara plaće ko pička neka, kaj? Ček, stani, jel ti hoćeš reći da moja stara skvirta i zbog toga je mokra? Tu ovaj Ges nam je donirao svega 10 eura, buraz. Hvala ti. Ali zato je napisao za sladoled i trpanje, buraz. Ajde, slušaj, stani sad, da namjestim kameru. Ajmo ovak, di ste tu? Ajde. Ja dajem guzice za pare, tak da, ajmo, ko je na redu? I ja imam svoje maramice već, s kojima obrišem sav taj, kak se zove, evo te, daj sjeti se, gledaš pornić. Krimpaj, buraz, aha, iskrimpajte mi, ejho, za pare, daj, ajde, ne, ozbiljno, daću vam, ajde, vi donirajte i ja dam pedu, pička od mater.